Ber tutwal apwoyo kun um, jo ma tye ka winyo watin kare pa luo ka ceng adek ki ceng adek wan wabino i wang o mm. um, amito jolo panelist ma tye um, watye kany ki Mego Rose um, Lady Grace ki Pasca amoto wun ducu jolo Apwoyo, apwoyo, apwoyo. ki watye ki Rwot ma en koni bilok kedwa joli. Mm. An apwoyo, apwoyo tutwal, apwoyo wun ducu. Amito jolo ladit Paul ki lamo. Mm. An bene apwoyo ba. Nalo an dok Steve gin bidoro kene. Dong amito cako ni ka waloko lok me tekwaro leb Acholi, kaka watamo pi yel nyo ruk kit Acholi lok rukke kwede ma polle tito nucu tutwal kit ma tekwarowa tye kwede. Ci dong um, tekwaro mogo matut ma gwok nyo um, dano pe winyo tutwal tye ka rwenyo. Ci wamito tin kong walwong kong Rwot Fred Namukwe wek oyarwa tekwaro ma tong tye ka rwenyo. Rwot Fred Namukwe. Yes, an apwoyo, apwoyo wuno tutwal. Gin ma weko wan walwonge ni Acholi en aye tekwaro ma megwa. Tekwaro ma megwa weko wan obedo Acholi, and i kin gin ma weko wan obedo Acholi tekwaro ma megwa aye lebwa, aye kiti wan obedo kwede, aye tuku ki myel ki wer ma wan watye kwede i kwowa. aye kit ma wan odoro kwede kukukuku ka obino i paco i kin jami mukene dong tin Acholi ka waco ni gin Acholi nyo waco ni en Acholi ci kelo lapeny madwong ni pingo ticwa ne pe rom, pingo kitwa ne pe rom, pingo lok ma megwa pe rom. En lapeny eno-ni weko wan odong ki tic atiya. I lyel pa Levi Arweny, muno mo ma en obibino i cinga i mwaka alip aryo ki apar wiye aboro obedo i cinga gin ki dakone, ka dong i ngeye gin dong gukobo i ganggi meno dong en dong ocako dong tic i Cent Philips macalo dokta i Cent Philips. En oloko macalo daktar ma obedo ka miyo kony me nicango bot Levi Arweny. Oloko pi dakika aye pyeraryo wiye abiro labongo keto leb munu iye, oloko ki leb Acholi. Oweko ca ma ladit olara otunu oloko ci an amiyo lok man ni ladit ma in ipe muno ma ingeyi-ni to oterowa i tic madit mada ba, pien oloko lokke ducu ki leb Acholi labongo keto leb muno iye. Pingo an akelo man? I cawa-ni ka iwaco ni ikwany Acholi, Acholi mada me loko lok pi dakika pyeradek ma nongo pe orubo leb muno iye, meno goba dugo iye. Ngat ma an angeyo ni ka in icito bote, ibiloko kwede i acakkine wa i agikkine ma nongo pe oketo leb munu i lokke, en aye Rwot Acana. En aye Yucup Adek. Meno i kin jo ma ka in ilimogi, in iwinyo loko leb Acholi pi cawa malac ma nongo pe oketo kit leb muno mo iye. Dong leb ma megwa macalo wan Acholi ocako balle ma man dong kelo balle i tekwaro pa Acholi pien wacako rubo leb mukene iye ki dong wan omito ni wagony leb muno me dukone i leb Acholi ma cek kit leb muno waco kwede pien ka in iwinyo Leb munu oloko nyig lok ma nongo ocano kun tito ngo ma tye ka timme. Ka ni in igony ki leb Acholi, ibigonyo i yo mabor. wan pe watwero gonyone ma nongo tye atir ma tidi nyo macek. Ni odi, ni neri, ni buli, meno ducu weng pe leb Acholi, pien i Acholi Watye ki angolangola weko pe wek warwenyo dwan Fred ngom okwero pien o i ka moni ma dwane onongo dong ocako ngole o yeah. Ento ka me nwoyo lok ma en tye ka lokone ni en aye ni gin ma tye iye leb acwali ma kombeddi kitye ka lokone pole dong kingobo kine angoba ki leb mapat pat leb munu munu aye gin ma weko dong leb acwali kit ma nongo kiwaco ni kur-ni tye ka rwenyo. Yeah. Um, atam tam mi eni nen calo kilama meno otemo oporo lokke. Kilama. Kay kay what the kubu ne ba. Yeah, no. Kanene pe gine gine Rwot gin obal ongole kono kong en otyeko. Ka wek walok maber. Pien en Tye ka temo dugo wek anen ka dugo maber. Yeah, pien jo ma paco gingeyo situation ma tye gang kit ma tye kwede kom kare ni ma loyo wan. Edugo dong. Odwogo dong. Odwogo. Fred, can you hear us? Hmm? Yes, adugo. Okay. Yes. Onongo atye ka eh, ya onongo atye ka wacci ni ka in iwinyo kit ma wan Acholi warubo dong kwede leb ki wanyweno kwede weko wan okwanyo pa jo mukene waketo i megwa. Labolle lwongo ni buli-ni meno pe leb Acholi meno leb pa lango, lango aye lwongo kumeno. I Acholi bulu dong bulu kono tye ngat acel nyo gin 20 meno dong bulu. Maro dak maro kono acel onyo madwong nero pe kilwongo ni neri nero dak nero en lwongo ego ni oweko tin ka iwinyo litino ma megwa tye ka lok ki lawote me acel kiloko ma pe paro ni eni mwakane dit nyo eni mwakane tidi. Iwinyo ka Acholi waco ni, Pingo wacito ka lwok? Ento pingo wacito ka lwoki ka bot Acholi ma wiye ki yam? Ah, dok ongole o. Line ne tye very unstable. Kome do dropping out. Yeah. I don't make a, make a debate is always better. Yeah, kilama in pe me kama na iti yen. Kama ki chako. Dong rom ki ngoko labul ki kor polo mere. Ina, gin ma tye kit an awaco ni jo ma paco gingeyo kit ma leb oballe kwede dong jo madito ma tye i age group moni ni ma gingeyo leb acwili macon ma kiloko onongo ma pud onongo loc kene anonga ki nge immediately nge loc kene onongo pud leb acwili tye maber. Atamo ni gin eni pien onongo leb acwili kipwonyo i cukul matir dok bene tye yo mapol ma leb acwali onongo kitye ka tic kwede newspaper me leb acwali bene onongo tye lok awinya ginegi what is that tye mukene bene doki lok awinya onongo yam kicoyo wa con in the fifties pe angeyo i sixties onongo dong nen calo peke. Ki idwogo? Odwogo. Fred iromo mede do. Iwinyowa? Fred iwinyowa? Idwogo dong wa. Iwinyo? Ya, apoyo. Eh, Ci ka in iwinyo dano tye ka lok, mega ka wacone ni atye ka winyowu, wun wuwinya? Wawinyi. Yeah. Atye ka winyowu, wun wuwinya? Wawinyi dong. Medde. Okay, ka wuwinya ci wuwek amedde ki kany. Yeah. Ni Dok warwenyo Rwot oko. Kera ma Yeah, kit onongo atye ka waco ni gine, onongo leb acwili peya gine peko mo pe tye iye, kipwonyo i primary school i kine ca gine kilac adek angwen gini ka icako weko leb acwili icako dong pwonyo English. Wan opwonyo leb acwili ki leb acwili wa kilac angwen, kilac abic dong wacako buk mo ma onongo kilwongo ni half reader en aye dong icako pwonyo pud ipwonyo jami manok leb munu manok mada macalo jami ma gin spoons, forks, knives gi kono jami manonok tutwal leb munu matir onongo cako wa kilac abicel enoni ma in dong icako pwonyo leb munu matir nongo dong leb acwali ni tye deep dok gin ma medo leb acwali bene cako ki i paco wa lunyodo in idok paco iloko ki leb acwali itye i kin luremi wuloko ki leb acwali wang oo bene onongo ber tutwal me pwonyo leb acwali pien ododo eno medo leb acwali ni weko leb acwali ni bedo mucwiny carolok bene ma kibolo in dong ingeyo idongo nongo ingeyo carolok iwoto ipwonyone weko leb acwali ni bene bedo kwiri mucwiny ka ikato woko inongo ni gajeti yam kilwongo ni gajeti i leb English waco gazette wan acwali dong walwongo ni gajeti onongo kicoyo mapol i lobo mewa bene onongo tye lok awinya bene onongo tye meno pa central government kit ma apo kwede ni ruu piny obino i nge loc ken dong eni ci jami eno ma kikwano ki leb acel tye dwong ki dok program mogo i Uganda television onongo tye mogo apo ni gine dano mogo calo gine program ma onongo radio Uganda gine ki lak nyang ma onongo kelo goga ki lok mapol i leb Acholi maber tutwal. Even today myero wamedde wunu ki ngo ki leb Acholi kit ma wang oo dong peke ni myero radio program obed tye ma dano winyo ki otyeno otyeno nino ducu pien ni aranyi ma tye i Uganda oweko wang oo oto Ci pe kiwek wang ma oto matwal kidwok waketo i redio dano ocak winyo dodoo mapopol ci leb acwali mabeco ci dok jo mukwano grama ki languages mukene calo en English gi ki languages mukene tye i kinwa wan acwali kai kibed piny kinen kit me coyo grama pa Acholi ma kitiyo kwede i cukul dok bene pe kibol buk macon ma yam missionaries oweko iwa ni tye books mogo mapol mabeco an atye ki mogo ka eni me ka Crazulara ocoyo 1938 Acholi grammar buk akumeno ludiro me language ma gin Acholi myero gurot buk enoni gupim ginen kit ma giromo medone kwede. En aye atamo ni leb Acholi bidwogo cen kit ma onongo tye kwede. Gin aye Rwot onongo otouching on lok kom plural aye bene lokke ni kadi bed peya otyeko ni plural mogo ma i Acholi pe calo pa kaka mukene. Acholi ka owaco ni gin moni tye twero waco medo ameda qualifying kita English waco ni. Medo ameda ni dano madwong obino ineno pe kiwaco ni dani ineno arwatte ki dano madwong muromo ma gubino kit ma en owaco bene bulu ki bul-li pe dong pe tiyo actually bulu madwong dwong eni nyo mapol medo gine medo adjective moni kit ma English grammar waco ni qualifying it weko in iniang ni this is plural kong adwok gine bot Rwot ma peya gine ma peya Ah, Rwot kono pud peya odugu. Peya odugu. Okay, sorry, dok atye ka neno gine. Christine. Yeah, Christine, yeah, sorry. Yeah. So, an akit awaco ni atye ka ngolo labol ki kor polo, onongo myero dong kong Rwot otyek lokke ka wek wan omed ma mewa. Ci pud kit awaco eni, leb acwele ki dok yoko cen pien labongo leb, leb en aye pila me kakawu, identity ma pire tek me dok myero wubed ki lebwu, myero wubed ki kit kwowu, belief wu macalo ni belief wa mapol tye i carolok, tye i ododo, tye ngo ma gin marac ki jami mabeco norms English waco ni norms en aye myero me kaka myero obed tye myel me kaka myero obed tye ki kit me tyeko kite man touching resolution conflict resolution ma i doggola ityeko nining ka gin moni otimme custom me nyom tye nining luk akumu ki nga-ni enoni myero obed tye kit macon pe kikel nyom pa lukaka mukene en aye dok wan wacak lakone-o nyuto caro labongo culture wu matir mucung matir konywu peke kit ma an aneno kwede ni kaka mukene macol ma yam kimakogi i opii ma dong kombeddi lebgi orwenyo pe gitye gire gin ma ribogi ma tudo kingi ma bedo peke ka pe wutye ki lebwu moni ma wun wungeyo ni eni watye ka loko lebwa-ni labolle ce i the Caribbean gina islands is not balgi ko ento gurwenyo giko ma weko dong gitiyo ki leb English ma bene mogo tye pidgin English pe tye proper English ci myero wagwoko leb tutwal pe kiwek leb oballe. Gin ma tye ka keliwa peko en aye bwami ma acel obedo wok iye pud bene peya wakato iye bwami-ni enoni otero mwaka malac tutwal Bwome me acel pa Amin ci mege Amin pe dok obalo lobo tutwal ento wang o pud tye. Ma eni bwome ma watye iye ni en aye dong mwaka pyerangwen ki wiye ma watye ka neno kit bwome mapat pat pat oweko dano pe tye ka bedo kit ma yam con-ni. Dong atamo ni ker kal kwaro myero onen lok eni matek tutwal. pe gituk kwede. Gum maber man actually butwa mukene tye i Sudan ci leb acwali ka ngato owaci ni leb acwali birweny pe obirweny ineno kadi ki acwali ma i Uganda gubedo ki peko tutwal kombeddi mwaka cok pyerabic ento lebwa pe obirweny myero kiket tek ni pe orweny. Yeah, ka dok koni gin oloko ka Rwot otyeko lokke ka dok gwok koni adugo ki comments mogo. An apwoyo, an adugo. Um, onongo atye ka loko lok kom leb ci iya yom ni ladit odonyo lok iye matut. Uh, oye wek awek lok kom leb cen abin i tekwaro ma neno lok kom myel. Acholi tye ki kwai myel madwong. Ento i cawa-ni, en kit ma tekwarowa tye ka rweny kwede ka ineno kit Acholi myelo kwede myel mukene. Labolle Otole. Otole i cawa-ni ka in imito neno otole, ci wot icit i Agago ci ibineno otole ma kimyelo. Wot ibin pa bor ibineno otole ma kimyelo. Ka mukene ibineno otole ma ka kitye myelone wa wene bene keken. miyo it in bura, wa kite ki myelo kede, in imyelo otole ne iwoto ki nyero, man myel lweny we. Wa ki jira ma kigoyo ni pe kigoyo nongo kiwoto ki nyero. Ento cawa ni tyen omyelo otole nongo giwoto nongo ki nyero. In pe lalweny, lalweny pe cito ma nongo woto ki nyero. Ka dong ibino i bwola dong rac malo. Tye jo mukene ma gigoyo bwola ma speed pa bwola keken weko in ipenyo lapeny ni eni tika bwola ma wan ongeyo ni? Bwola dong olokke miti cawa ni dong wa bwola wer lega dong odonyo ka ma kiwero iye wer lega ka kimyelo bwola ni dong pat kite kimyelo kwede labala, labala obedo myel awaka ma in imyelo inyuto kit in Rubanga ocweyi kwede, kit komi ne yom kwede, imyelo myel awaka ma in ijenye, in ilokke. Ento ka in ineno bwola ma tim ma pilo wi Uganda tutwal ma gia ka gago gimyelo-ni, ibinongo bwolane pat. Ka dong idwogo botwa yung kany, inongo bwolane pat. Bwola ma kany bedo wai bwola me primary school ma kigoyo me pyem, ma kigoyo wek kinen uniformity moni, ma kigoyo wek kinen gin moni ma weko in inongo iye marks. Oweko bwolawa tye ka rweny. Ka ibino i myel, tye myel mo an aneno gin giwaco ni myel cuna. Myel cuna eni an aneno kite litino myelo kwede, myelle wa bene be pe. An man bedo wa i gin manyen ma kikelo weko myel mukene ma onongo wan wangeyo ma mege gimyelo ka waka, myel mukene ma ka ineno mege tye ka myelone mukene kelo pig wang mukene kelo yomcwiny, myel tye ka rwenye i Acholi pien Ka kiwaco ni Acholi goyo tol, goyo bwola, nongo mito bedo oo ka weng ni bwola ni rom aroma ma in ineno mitte ineno berne. Ki dong kodi bwola moni ma dano abicel keken aye bino ka goyone ni eno ni pi bwola, bwola mit nongo dano dwong nongo wuruko wunu kono udi i wiwu ma nongo wun wuneno ma nongo wutye mwonya mada. Ento eni dong ka in itye ka pango gurup mo Ka wutye ki ik tutwal litino ma gia ki i ker ka mo oto, in icito ka pango gurup ki tuc ki litino awobe abic ni dong gilugo bwola ba? Enoni tye ka rwenyo wan macalo Acholi. Dong kite naka nen in iwaco ker mito oti matek me roco kit me myel ma i Acholi pien en aye weko wan wangene macalo wan Acholi. Um, tic kono i Acholi Tek tutwal i caa-ni me neno ka ma dero tye iye i Acholi. Oweko ka in ikwanyo litino mwaka pyeraryo wiye abic odugo kwede piny, ci iwaco ni ko oyub dero, ka komi gum i kom miya acel nongo ibinongo gin abic, pien goyo dero dong pe. Enoni aye nongo litino matino gin gipwonyo kwede tic ma nongo gin gikwiri, gipwonyo kwede gwoko gang, gipwonyo kwede nyuto diro moni ma gin gitye kwede. Ci i cawa-ni gin ma kumeno dong pe, yubo jami mogo matino tino calo cweyo agulugi. I cawa-ni Acholi neno ni enoni pa lucan, enoni pa lucaro, enoni gin ma konye pe. Ka inen cac ocako donyo i tekwaro, ci tekwarone dugo goro mada. En aye kite ma tekwaro pa Acholi odugo goro kwede. Acholi ojolo dini i yo marac ma weko dong gineno ni tic Acholi woko ducu obedo tic Catan. Acholi dong pe mito pokone. Ka in dong icito, iwinyo ni, ah, wan dong ka lok me tekwaro dong pe wamito. Pien Acholi ojolo iye dini marac. Dong en gin eno-ni oweko tekwarowa mukene tye ka rweny, tye ka rweny, tye ka rweny, ma weko ka oo wa i cako nying dano, Acholi ka onywalo litino aryo, ka weng anyira bedo acen gin apiyo, mutelo yo-ni kicako nyinge apiyo, mudong cen-ni kicako nyinge acen. Ka awobe, ci mutelo yo-ni kicako nyinge opiyo, mudong cen kicako nyinge ocen. Ma lubo meno cucut, kicako nyinge okelo ci. Pien meno okelo nge jok. Acholi waco ni Rudu obedo jok. I nge okelo ci kiwaco ni odong nyo adong. Ento i cawa-ni, Acholi tye ka nywalo Ruth, nying ni Apiyo acen, Opiyo cen-ni dong pe. Ngat moni nywalo mere Ruth cako mere nying mo keken, pe mito lok mo keken. Kun Acholi waco ni gwoko litino aryo i ot i ic pe yot, pitogi bene pe yot. Oweko Acholi i kit ma megi woro tye ma kimiyo ki min latin munywalo Ruth, woro tye ma kimiyo ki litino munywalo Ruth. Acholi ka inen in dako ma onongo ibedo i pari ci kare ducu inongo ic ic oo inywalo latin latin to ci nino mo ka dong Rubanga omini mo Ka latin laco ci icako nying ni Kumakec. Kumakec eni in itye ka tito ki wi lobo ni an wa i koma nongo obedo kec ya, ayelle pe keken en obino ci man dong weko in imiyo nying eno-ni. Latin dako ma bino gang ca mukene idonyo i gang mero kiyeli kiyeti weko nying mukene macalo olanya gibino, alanyo gibino. Acholi i cawa-ni ka in nyi koma kec, acholi loko ni koma gum. Ka in nyi orac, acholi loko ni ober. Man kit Kwo ma Acholi tye ka donyo iye ma berne pe. Ka in nyi ojok, Acholi loko ni oloyo jok. Pien Acholi tamo ni ka kilwongo ni in ojok nongo irac mada pe dong icito i polo. Meno pe atir. Acholi ber olok kiti ma gin gitiyo kwede. Weko jami mukene ma onongo Acholi timo calo gwoko pen litino. I kac calo bolo laputa i can acol orwenyo. An nino ca abedo i kacokke mo ma awaco ni ka nongo gwok pud anywal ci Rubanga omiyo ira rudi, rudi eno-ni an kibibolo laputa pa rudina-ni. Wan wabimyelo mada i dyekal en kodi myel moni kit acon-nu ma dako kiwero. kom wer moni mapek-ki ma nongo ngweco ki kore nono ni lapa, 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 lapa obitimme pien kalca wa eno. Ento i cawa ni Acholi tamo ni ka in itimo meno pe itimo gin marac tutwal dwoko in i ka piny weko lok kom nying odugo rac. Gin mukene ma tye dong ka dugo rac dok rac dok rac i Acholi en aye ye jami mukene labongo tamo pi diki. An amyero ami labol aryo, latin nyako ka kinywalo gang kigwoko kipwonyo, ka kipwonyo dongo latin nyako nongo pare, ka onongo pare en cito kunu ki laa pa lunyodo ni citi igwok gangi maber, inywal imed lupaco enoni. Ento ka to ocit nguk latin nyako ma onongo pud pe kinyomo, ci Acholi waco ni, Aa, lyel eni ber kinyom. Lyel eni ma kibinyomo-ni onongo ka in nyari oto, in itinge ki lugangwu nyo ki lugangi, in icito gang pa nyarigi macalo maro ka koko to, ci in ilego ni ojonne oballe odo omi ita wek adok kwede gang acit aiki. Ci ka paco eno-ni maro latin eno-ni, ci wa ikur man ba kite ka bedi ni onongo pud pe watyeko lokke, man dong megwa, ye wek wagwok cogone gang kany. Ci dong Acholi waco ni, ka in ipenyo meno nyo iye meno, ci lupaco eni dong giwaco ni ci dong inyom lyel do. Nyom lyel do-ni pe tere ni itimo cut ka kiik, tere ni kimi it in gin ma mitte me nyomo lyel. Wun wuiko wunu ik. Ka oiko iki, ci oyubo nino ci obino ki woro ki nyomo lyel eno-ni. Ento Acholi ocito otingo kalca pa Madi. Bot Madi ka in ito ma pe kinyomi, lyel obikwok woko ka pud pe kinyomi. Gin ma Acholi dong odonyo iye eno. Ento en kalca marac eni oweko Acholi keto wa miti i nyomo lyel. I nyomo lyel tye jami ma mitte tye nyig abic keken. En aye i limo akumu, mitte dyangi, dyangi abic, dyegi adek. Wamito dyang acel me pit, wamito onyon coto pa maro pien min latin I kare me nywal nyubbe ki remo, coto-ni eno Acholi miyo ite dyel. Gin mukene ma Acholi cito ka penyone i nyom enoni en aye Acholi cito penyo obal tic keken macalo lim. Jami ego-ni weng ma kiculo-ni bedo lee, obal tic aye kimiyo cente pi jo moni manok ma gin gubedo kenyo-ni nyo komiti moni ma kiyubogi-ni. Dong enoni ka inen kibiculo, kiculo ki woro, wele bene dong pe kilaro. Ka ma dong ker dong ogik iye ma dong kijolo dong tum demme pe. Pien nyom meno nyom ma pe doki kibidwogo iye ka camo tyen dyang, tyen dyangnge bene peke. Ci paco gwoko lim enoni, ka kitingo kimiyo it latin laco ma gang nyomo ki dakone, ka onywal ki gum maber onywalo latin nyako ci kicako nying lato enoni i kom latin enoni. Acholi wigi bedo ka po kwede kumeno. Ento pi me lanyo dano i wi tera, ma obino ki tong ki panga ni kinyom nyawu, nyom ki diye dano, wai muto-ni kome aye oto yo, tipone tye yo. Ka dong in iwaco ni in dong ikwer, ci dong in dong ikur kemme dong ki tipo. Oweko acholi ma mari, acholi ma geni, obinyomo lyel enoni i yo maber, ci bene tum ma nongo mwol ma nongo dano igi yom. Gin mukene en aye culo kwor. Kwor ka kibicito ka culo kwor, nongo kong kimiyo itwu lic. Kwor pe kiculo cuto cuto. I nge ik ka dong cwiny dano dong opye pi bal moni mutimme, nongo wun wugwoko wunu wang aco i kwowu pe me cito ka nyom ki i paco ca ma gin guneko danowu-ni, pe me cito ka nyobbe ki paco ca ma gin guneko danowu-ni, nio ka kiculo kwor. I culo kwor mato pud tye iye. Lok kong kiketo lok, lutim bal gin guye, nongo lakoko okelo koko, latim bal oye ni ada gin eni otimme. Ci Ker bene poko i kwor. Watye ki kwor ma kiculo ma nongo to ma kitimo akaka. Watye ki to ma nongo cing ocer acera ma nongo in nongo pine itimo ne akaka. Wite weng papat. Jami tye ma kimiyo ma in iculo ki kwor enoni. Ka in iculo ne ilubo Procedures oko weng omato wunu put ki culo kwor ki goyo laa dano ket ma nongo ic yom ento man olokke oko kom kare ni inongo wa cente kwor ma kiculo mukene wa rwodi nongo ocamo oweko tye gangi mukene pa rwodi ka in icito nongo litine bene pe giniangi en lok icamo cente kwor pa dano. Wan bene jo mukene i paci kitingo cene kwor kimiyo boti pien nongo kigeni. In icito icamo cene kwor, ci nongo kit danne gangi nongo bene tino atata pien in itye ka tuko ki tipo. Ki yomo dong cwiny tipo, tipo dong tye ka lubone me nenone ni jami-ni otiyo maber, ci in dok ilokke dok itiyo dok kwede dok i yo marac. Kelo kec kom i kom in ma in ilanyo jami ego-ni. Cente kwo pe gicito ka denone woko, pe gicito ka miyone me culo banya, pe gitimo kumeno. In igwoko pien meno laane tye i lain acel. Meno tye i kin jami ma tye ka rweny. Oweko ka in ineno kit dano tye ka tic kwede i kom kare-ni, actually tye ka tic ma ca mukene ka ibedo ineno ki cen ci iwaco ni onongo ludito tye ma gitiyo meno, nongo bene ludito tye. Ka ibino i lok kom tum, actually opoko i tumo. Ka inen dano ngat mo onongo ret, Acholi waco ni ret eno-ni ber ki moo, nongo ngat eno-ni kwo nyo ngat eno-ni oto. Ret pa ngat ma kwo kimoyo ki dyel, ka dako kimoyo ki dyel ma dako, dyel ma legelege ngute pe, dyel ma tunge tye. Dyel ma pe tye ogema. En aye kit i Baibul waco ni unblemished, dyel ma koko pe i kome. En aye acoli moyo ki ret. Ret enoni kimoyo i yo, yo ma bino gang. Kicamo bene ki kenyu, kineko kicamo ki kenyu, kicelo wer, lupaco bako doggi kun bako doggi bot tipo ni ony gum aye pe ikel kec kom gang. Ka inen kitye ka moyo ret pa ngat muto ki ret enoni, kome dong pe. Acholi waco ni ret enoni pe kimoyo ki dyel, kimoyo ki romo, pien romo mwol, ringo romo, remo romo ngic, remo dyel lyet. In pe icito ka moyo ret pa ngat ma dong oto ki ret enoni. ki dyel nongo in itiyo kulong oweko cere gire patpat ento kit acwele tye ka tiyo kwede jami tiyo ma nongo pe mito penyo ki bot lawote wek eniang kite gitimo kwede kono tamo ni ka epenyo ci nongo dwoko rwomme ya kun nongo ebikonyene akonya weko lok me tumo tum i Acholi tye ka cito i yo marac. Lok me jolo ngat murii woko ma nyo gwok nongo okuno gang woko tin tye ka dugo paco Acholi timo nining? Mukene Acholi kelo tong gweno, Acholi kelo opobo, Acholi kelo layibi. Layibi wa i layab dero meno ot cam meno. Acholi kelo opobo, opobo meno cabun. me lwoko cilo, lalwok bal eno, acwali kelo tong gweno, wange pe, ite pe, ume pe, gin ma kok i kome tek. Ci kikako i popo, kiketo tong gweno, kiketo layibi, in inyono i kalu, icito idonyo i dyekal, dyekal joli. Mukene kionyo pii i doggola, pii ma nongo kilwoko cing wek in idony i ot. Ento i cawa-ni ka ineno kit Acholi timo kwede, Acholi timo i yo marac. Ngat moni okuno dyekal loko okwonge ma nao leb tong makwar kit Acholi waco ni, ogwelo wa ngom onao, pa bio gang matwal. Ento ka otuc gang ni a dong watime kica, wa i Baibul dong waco ni dong kitim kica ki dano. Ci in ijolo ngat eno-ni paco, In ineno kit kwo mukene tye ma cako bino ma pe niangi. Pe niangi. I kine tye nywalo litino mogo ma nongo wigi olore ma nongo pe bene kite nongo niangi. Ka in iwaco ni idok i lok enoni, ca mukene ipenye. Eni dok bene pe cal ni muzee do, cal bene kweda dok kur do, kodi wic eni dok wic angagi, pe itwero titone. Pien itye ka ling i wi bal ma tin tye ka weko in itye ka nywalo gin maber, in pe inywal gang. Ci dong wareno wiwa ki cako nyingi ni ojok nyo ajok. Bal man ober wan ocobo. So acwali ka odoko cen ka roco tekwarogi. Acwalo dok cen ka tic kacel. Tic moni en ma in latin ico kudiko, ingeyo ni dadani tye, ci icito ijolo pii ikelo ite, imiyo ite cam, icito ka pur pur awak weko wac kom bedo pe. I caa-ni wac kom ongenyo lak angenya i Acholi pien Acholi dec tiyo tic i kiti ma nongo kare ca onongo gin onongo gitiyo kwede. Ripo cing pe, ngat man mito ni dong etim dong en. Ento ka dong kikwalo dong nyanyane dong iwiny kokone. In dong ngeti wa ngat mo ma itye mako kwede cingi bene pe. Ka dong lakwo obino en aye dong kicako mako dong cing me ryemo lakwo enoni. Oweko dano tye ka dugo rwotgio kekengi i otgi labongo ngeyo bene tyene wa kit kwogine tye ka lokkeo ma pi bene tyene nongo nen maber. Ci ka onongo Acholi dok cen ka tiyo tic man, onongo kwo pa wan Acholi ki tekwaro pa wan Acholi ma tin wan oboro ni ber mada. Ka obino i tedo, Acholi tye ki kit ma gin gitedo kwede, Acholi tye ki kwayi dek ma romo 50 nen calo ki wiye. Acholi tedo boo guro agura, tedo alot, tedo lakulong, tedo ki tong gweno. Ento i cawa-ni, Acholi ocako tedo wa malakwang ki royco. Malakwang yang gitedo ki royco. Acholi odok ka tedo kit acon. Acwalo gik keto jami mukene ma pe konyo wan i dek weko cawa mukene wa malakwange dong ka itye i bilone ibiko abika ni eni nen calo malakwang pien ngwece nongo olokke kit ibile kwede nongo bene olokke. Acwali dong ocito ka tedo kodi tedo moni ma gimito ni gitedi ginyute ni gin dong gigwar mada. Ento inongo ni kom tedo kikome ma oweko onongo luditowa gidongo ma girii mwaka madwong, kitedo ki moo manok, kitedo ki cwinyo maber, kitedo pi cawa malac, kitedo ka agulu ma nongo ngwece kur, liyata kilwoko ngeye ka kiboko ma nongo cek ma nongo ngwece kur. I caa-ni acwalo ocito i gin mukene. Acwalo dong tamo ni Ka itye ka tedo boo, ber ingol iye green pepper, ingol iye garlic, icwer wa iye carrot, dong itye dong ka tedo mada ba, ci dong inen jenyene woko en dong ingeyo tedo mada dong. Ka dok ingeyo dok wiye wil dok keto dok iye odi, odi i kom green pepper ki carrot, eno kit tedo ango? So acudo dok cen ka pwonyo tedo, wa tedo dong wan orwenyo. Gin eni sounds dramatic ento gin ma tye ka timme eno oweko ca mukene ka wan otiyo tic ka litino wa tye ka dongo mito wabed cok kwedgi. Kodi lok moni latin moni tek otimo gin moni marac aa eni wa itidi ni obigak tidi kumeno latin kijuko Acholi bene jwaro dano, jwaro me dud dano en wek in iyubbe ikemme ki yo ma atir eni. Ento pe dong kijwaro me lanyone ma kiwaco ni corporal punishment ni ku. Kijwaro moni me wek in inge ni odoo lit dong pe inwo timo gin moni. Ci lok kom tekwaro pa Acholi oracce o i yo ko weng. In dong inen ruk ka koni dong an adolo mega. Nen ruk pa Acholi. Acholi ruko gomas, ento nongo itere nongo oruko leggings, leggings ibino wa ityene piny. Ma tye ka woti, in ineno leggings, ineno gomas, ineno kikoi. Dong pe ingeyo kono kalane ya in onongo olokke aloka ya. Ento pe kit Acholi nongo ruko kwede. Acholi Ka dong kom kare litino anyira wa eni ma giwoto i street eni ruko ki lega dong obino bedo wai oteno cakke ki layibi oteno cakke wa i te wange kai ento kit ruk ango in pe itwero rukke maber ma nongo ineno ma munya in dong inywalo acel aryo gini dong kidoto dong kong dugo piny irukke i yo maber iumu pe iloko gin anena ki dano an apwoyo wunu. Rwot me polo omeddiwu gum. Apwoyo tutwal Rwot me tyeko lokni maleng dok ma angolo angola obedo peke iye. Man man ber tutwal. Amito jolo omego The Ben nen calo odonyo ki neno aneno lamego Christine bene odonyo. Ajolo wun. Gin ma dong An amito medo manonok eni me konyo kor Rwot ki Paul ki Lama ni yub. tye ma roco paco okati kwede me roco tekwaro, roco kwo pa Acholi ki tela ki leb Acholi. Mon moni man okati maleng yub ma aroco paco tye ka yele iye. Dong um, nyom i Acholi lubbe ki cik me tekwaro ma myero wanen ni watiyo kwede bene. Kadi bed Rwot ogudo lok me nyomo dako ma gwoko oto ma onongo peya kinyomo. Mono dok bene pwony ma oweko an tye awinyo angeyo onongo gin ma pe angeyo maber. Ki Acholi yam gigwoko tekwarogi ki wer ma pire tek bene ni wapwony wer ni pien en aye yo me gwoko tekwaro. Ki dong kombeddi, wangwa tye ocung i kom rwodi ni rwodi tye ka timo ngo? Rwodi tye ka timo ngo? Wek kipwony bulu i yo me gwoko paco. Pien man pire tek tutwal. Gin ma tye ka balle en oweko bulu tye ka kati ki tam mapat pat. Pire tek ni ka kipwonyogi myero gipwony bulu yo me gwoko paco. Meno jami ma pire tek tutwal. Okay, amito bino bot mego. Man lok ma angeyo ni in itye ki dwon iye matek mada. Mot mot dano weng apwoyo wun ba, apwoyo tutwal Dano ma gitye ka winyowa ki wan lumema ma watye i dyere eni bene, pol lok dong daktar in iwinyo kit latela latit lok otito ba, wan dong wabedo ying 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 en wan watero mego ki layibi ni watye en kun nongo dong gin peke iye. Lok madok i kom tekwaro pa Acholi pire tek tutwal Ma onongo ka twere kit ma en Rwot bene owaco ni lok eni myero obed i gang kal arwodi gin aye gitye ki twero ki i te dero ka tye jo ma giromo lok kwedgi wek tekwaro pa Acholi odwogi. Ki lok ma en oloko lok me myel Acholi Myel Acholi tye onongo tye dog kaka ki dog dog kaka nyo calo awaci kit gum kor lamwogi, agago, gulu, kono ngagi wan kabedo ma kuman ni weng tye ki myel mapat pat myel acel ni nongo gin bene gimyelo but jo ma myelo ma myelo moni ma mit tutwal-li yang i kare macon pyem myel onongo tye i Acholi. Kipyem pyem myel, jo ma myelo tole bene nongo gitye i gurup mapatpat kono adi but iyero jo mene ma ngeyo myelo tole maber wek jo mukene dong gunen ni myelo tole pa joni en aye myelo tole ma kimito i Acholi en en ki myelo bwola jo ma myelo bwola maber kiyero pyem myel yang tye i Acholi wan pyem larakaraka wadidi Jo ma myero jo ngagi ma myero te di maber onongo weko miti me yubo myel ma i Acholi onongo tye pien kiketo pyemme onongo tye pien ma en dong pyem myel mo bene pe ka ma myero kipyem iye bene pe yang bar tye madit me pyem myel dano a Kitgum gibino Gulu dano a kwene gibino Gulu i bar pece gicito ka pyem. Wa ki pyem wer bene onongo tye, wer mapatipati. Man dong kombeddi pe, cik olokke o. Ci jami ma kuman, kit ma wun wuneno bene ni gin ma kuman oweko awaco ki Rwot ni oweko kare pa lwor kombeddi ocakke ni pien me wek tekwaro pa Acholi ki lok dano owiny. En aye oweko tara pa lwor tye, gitye ka Tara tye ka lyel wek dano onen ngo ma myero lwor otim, acol otim. En aye oweko tara pa lwor ocakke-ni. Ma ka gin moni tye ma yang con maber, kikelo ci giwaco yang watimo kuman, ci wi lobo ducu dano mapatpat ducu giwinyo ni ada gin ma joni tye ka lokone-ni kom lok myero kidwok ocak tic me acel. Ki lok me culo kwor. nyo nyomo lyel. An won dong ategi bene. Kare ma an pud atye paco kunnu, ada ka dako mo opo ka co nyo tye i gange onywal gwok tung lutino bene nyo obedo ci gwok oto woko. Cik enoni tye ba pien jo mukene jo mukene kaka mukene gikwero gikwero nyomo to lyelo ci oweko Acholi okati ni myero ko inyom ka oyiki wek omi lworo gin onyom lyelo pien jo mukene kwero ada bene pe gibinyomo lyel enoni giyiko mere ci giweko kenyo ci kun nongo cik marac cik nyom lyel pien oto bot icingi. Dok dako ka kinyomo ka moni ce dok okobo co ocito oto ka moni joni ca-ni pe obiyiko gidwoko ka ma kinyomo en iye ci kiyike pien gang onongo tye kunu kinyome kunu. Meno gin ma onongo Acholi timo ma an aneno ka pe dok atye ka waco gin ma pe angeyo. Ki pwonyo leb Acholi i kare ma wan pud watino donyo i primary one me o i kilaci adek nongo leb Acholi keken lutino tye ka kwano ngo i leb Acholi kipwonyogi ki leb Acholi ki buk ki nga gini ki coc bene leb Acholi myero inge maber ka dong io i kilaci adek koni nongo icako pwonyowu ki leb munu ci oweko nongo Acholi lutino Acholi ma gitye eni ma gudongo gingeyo leb Acholi maber ki dong kombeddi ngwec mony obalo dano dano mapolle gugako Kampala ki jo ma kany ma tye woko bene gitye woko ci Acholi pe miti gupwonyo lutinogi ki leb munu kadi ma tye i ot lok ki latin ki leb munu lok ki leb Acholi wek latin onge leb Acholi leb pire tek kaka bene pire tek tutwal wa i Kampala kwija lutino ma kinywalogi Kampala ma gudongo Kampala polle pe gingeyo leb Acholi loko leb luloka ma ka oo gang kwija Gulu nyo Kitgum pe ngeyo leb ma en tye ka lokone. Meno balle tye botwa wan lunyodo. Omyero waket tek lutinowa kong mukwongo lok leb Acholi. Ma aneno bot kaki mukene kany calo Nigeria gin lutinogi giloko ki leb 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 tugi. Leb munu meno leb munu gang kwan ki me nongo tic i opic. Calo an eni koma buco leb munu ka atye ka lok ma Acholi tye an aloko leb Acholi myero alok leb Acholi. Pien an Acholi bene pe munu gire pe mega. Leb pire tek, kaka bene pire tek tutwal. Gin ma wun wutye ka timone i tara pa luo ber tutwal daktar. Wun iweng bengi tara pa luo aye dong wuwek otel i nyim dano. Rwot wapwoyo Lubanga me keli dong i tara pa luo. An Tara pa apwoyo. luo ni gin me pwonyo dano kit me nyuto tekwaro Acholi kit ma in itye ka lok kwede ki ngagi dano weng ma i wi lobo gitye ka winyo ngo ma in itye ka lokone ki paco kunu bene kit iwaco kala Rwot myero gupim cik mitte ya cik keto ni gin onyo gibed kuman gin onyo gibed an ma aloko ni anywalo Rwot amwodo Rwot kwero Rwot tek ba Amwodo wi romo ma gitedo ki yece, myero imwodi wek Lubanga omi iyot kom dok inong gwok wic mukene. Ma wamwodo wayeco en wi romo-ni yece-ni i dano wang imwodo ki oboke ma nongo iketo i komi bomo ki lawiny ma itweyo me myelo jok tye ma bene mukene tye i YouTube ma dano neno. Meno kwer Acholi ma pire tek. Lutino rwot giworo tutwal. Jo ma onywalo rwot bene omyero pe gidaa i ot ka ma rwot tye iye. Giworogi tutwal. Ki lok me moyo, moyo en moyo ma nane iwaco-ni. Ada moyo pire tek i Acholi. Dano munongo ret kicel kiryo kidek muloyo to kimoyo kit iwaco kwede ni. I kit gum kwija aneno kiroyo won ret-ti, kiyubo ot i wiye calo bye en ma kiyubo me gine-ni aribo-ni. In ibedo kunnu. En kite waco ni gine yel bene tye me me kwer me moyo moc en tye. Ci gicwinyo mac i wii en i bung enoni. Ka in dong imwome ki kunu ma mac dong owang dong, meno moyo moyo me ret ma pire tek i Acholi. Wek ret dong pe omaki, myero kiwang wii i ot kunu ka in iyec ki ngwec. Ki dano ma oto ki ret, cik Acholi yam waco ni pe kiyik wiye odug i dyekal. Weko ret-ti dok pud bimedde ka dugo dyekal kenyo. Omyero kilok wi lato-ni ma oto ki ret-ti odok woko wek gin ma kumeno pe dong odug dok i paco, pe omedde. Ci i kombeddi dini ma giwaco ni dini jo ma dong gularo gitye i dini ni meno meno dong lok atata meno lok pa gin lok acoli meno meno pe dini dini kwan pe ye. Ci i kare mo acel i mwaka ma mega an atye dong kany latinna ma an agwoko onongo ret ci oto ci ladit kanica bene madit kanica me katoli tye kunu ci aloko ki jo ma paco ci owaco aa mego man onongo dong wan enoni dong jami ma dong con yang jami ma dong pe kombeddi kitiyo kwede kwo ci awaco timma kica wun weng wutye ki lutino dok wun lutina mukene bene pud wutye wulub cik acoli ma yam kiketo acoli wa ni ngat muto ki ret wiye kidwok woko pe kidwoko i dyekal ci ladit ma i kanica me katoli acel dikon pe angeyo ka nga ci wa mego wawinyo lokki wabitimo kit iwaco kwede ni Cik Acholi pire tek. Dano me i church Katoli ka oloko ki jona ni ma dong ni gin gilaro gitye ki lutino pa Lubanga ni kiyiko kit ma an awaco kwede. Ci cik Acholi pire tek kit ma Rwot waco ni wuwiny maber wun jo ma tye ka winyo wa i kare pa lwor. Dini bene pe wakwero. Wan weng ludini Walego bene meggi, but megwa-ni bene ma konyowa yam okonyowa i kare ma kikwariwa ki kwariwa-ni myero bene wadoku iye. Eno-ni pe yat tye, pe yat nek, pe joko. Meno cikwa ma yam gwokowa i kaka Acholi mumyero wiwa pe owil. Lok mabeco adada, an apwoyo, apwoyowu tutwal. Wek agik kakany. An apwoyo tutwal lok pa mego. Awinyo lagam ma in igamo, igamo lok mucwiny. Um, Lady Grace, ibino medo lok? Apwoyo, apwoyo, apwoyo rwor, rwor ngom okwe, apwoyo lok ma itito mapol ki lok ma Mzee Kilama bene otito ki mego en otito. Lok ma an aneno ni gin ma tye ka yelo wi dano gang tutwal me timo jami ene pien dano pe niang structure me dog gang ka wa dog gang pien gang eni dog kaka nongo ot ot odi bene tye iye odi doki dogola tye iye ci in myero iniang Gin moni en oweko dano ka gitimo jamigi gimiti gitim gitamo ni giromo timone kengi but tye jami mogo ma in itimo ki doggola mukene itimo ki ot moni ki dong mukene en jami ma nongo kaka aye timo so nongo myero inge kit ma kitimo kwede en aye gin ma dano kombeddi dong en kit ma rwot waco ni arwot ki ngo ki oda ento acholi tye ki structure gi enoni ka wun wutimo jami kumeno ma in inge ni eni an doggola wa en pe iromo cito ka timo jami i doggola mukene nyo ka lok doggola eni ngat ma an acito kwede ka icito kwede i dog ot ki en acholi wii winyo ni won gang nga ma won gang enoni ka dano weng won gang ci jamine weng pe timme en aye kombeddi bene tye ka yelo wi dano En aye lok ma an aromo medone keken, pien pol lok weng dong kitito. Ki wiya wil manok daktar wek ka wiya wil manok lok me kwo culo kwo lok kom kwo awek awek lok manok ba wiya wil lok me kwo cene me kwo ma na anen kiwaco pi kwo ni cente kwo myero pe kituk kwede i ada i acholi cente kwo cene ma pire tek Cene kwo omyero okel dako i gang kenyo. Dak kwo, dako enoni myero kinyom ki cene kwor eno-ni wek onyut ni kiculo kwor. Pe bene me agwoka, pe me amata, kinyomo ki dako i Acholi. Dako kwor pa ngadi, dako eni dako kwor ma kiculo pa ngadi. Winyone kiwinyo kumeno. Pe kimato, pe kiwilo kor ki ngo ki nga, ka kiwilo ki dyang, dyang myero okel dako i gang. Dako-ni onywal lutino pa lakwor, lutino kwor i dye kal kenyo. Meno gin ma wiya owil iye manok nene. Apwoyo imedo lok eno ni. Ah, Pastor. An amoto dano weng, apwoyo lok mabeco weng ngomo kwe gin ni ladit polgi wa gi in imedo mukene iye, gi mego bene omedo iye. Aneno gin ma obiyelowa iye en aye kare ma lutino obedo kwede i kam Gin eni obiyelowa kong adada me keto wi dano weng kacel ni wek gine tekwaro pa Acholi omyero kimedde kwede because lutino eni kombeddi pe giwinyo wa dwan ngatti mo kadi ladit mo muloko jo mukene pe winyo dwan ladit mo keken pe giparo nga ma tye ka lok kwedgi ci aneno ni enoni obiyelo wiwa matek ento alego ni omyero kinen kit me cako timone mere weki kinen ni kidwoko tekwaro pa Acholi. Apwoyo. An apwoyo tutwal. Ah, Christine. In dong pud itye paco kica go ngeri. Atye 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 daktar eh. Apwoyo acwalo mot wu weng acwalo mot bot wun ma weng eh, jo ma bene tye ka nenowa weng an atye ka motowu ki i Gulu City Eh, so lok weng ma kiloko tin-ni pigi weng tek ba aneno kong atye jami madwong ma an tin ba apwonyo ber ada kit ma kitye ka campaigning ni myero kidwok rwodi ki lutekwaro gucak pwonyo dano. An lok ame tye acel keken ma aneno timme pud kare cokcok lok calo mudok i lok kom kwaro lok me nyom en ma kobedi tye kilwongo ni lok me nyomo lyel ki nyo ma wirowirone dwong tutwal. Ento lokke kit aneno kwede tye ka dok tung kucel keken ni latin nyako ka kikelo i gang moni ci gwok kwone orwenyo ci dong lok me nyomo lyel bino. Ento nen calo pe kitye ka tito lok kit ma latin nyako mo mubino bot laco latin awobi ento latin awobi-ni kwone orwenyo. Pwony ma diye adi pe ngo ma latin nyako enoni myero otim. Ka mo ma wacito iye lok nyo tye kuman ka ma latin awobi kwone orweny ci kiwaco ni myero kipeny latin nyako-ni ni planne ngo pud en myero obed kenyo kece nino rwone kikome ma pe kiyiko yik myero myero obedo kipenyo en dako pa lato kikome bene nongo bene nongo latin nyako matidi in pud imito bedo kany nyo ibicito tammi ngo? Ci inongo ni gamo lok eni oloyo dano madwong ata ma dong kiketo miting tyen kiryo kidek ka ladit mo dong oa otito pingo kipenyo peny eno-ni. Ma jo ma nongo gitye i wi lyel kenyo ngat mo pe oniang pingo kipenyo peny eno-ni. Co an pe dong abidonyo mabor balo niange i wiye wiye ni pire tek pien ngat a dong okeli-ni dong pe. Ka in ibedo kany nga mo ogwoki? Ka omego tye i dyekal kenyo, gwok nyo giromo loki. Ka omego pe i dyekal kenyo, pingo pud ibedo kenyo? Ka imedde ki bedo kenyo, ka lok omako komi, jo gangi bino ka penyo dano, Ngo mutimme i kom nyawa? Gin dok gicako lok pi nyom lyel pien pud idongo itye kenyo. Co lok kome onywene kany ma lutino matino pe gingeyo lokke enoni. Ento me ata ni tam ma myero kimed ameda i kom lok mukene ni ka tye. An pe abiloko madwong tutwal, apwoyo tutwal, adwoko tal botwu daktar. Eh. An apwoyo tutwal. The Ben, eh, eh, itye ka winyo ma? Ah, The Ben nen calo pe ba. Yes. Aya, man dong kelo wa bene um, kelo cawa kicel kene ni myero kong wawinyo um, comments from viewers. Eh, Moderator, Paul, did, comment no. okay, maybe. Yeah, gine, kit ma dong gine, Rwot otyeko lokke oweko okelo points mogo ma myero ka alokke manok. Pe abitero kare malac. En oloko lok kom dero. Atamo dero myero kicak yubone pe kit macon-ni pien yang ma lurok obino i Acholi gulony ki cam pa Acholi guyako cam pa Acholi gicito kwede oko ci myero kiyub dero mapat ki kit ma kom kare-ni ma kiromo tweyone oko ki kopulo. Weko lukwo pe bino ka yako jami i dero pien wan acwali onongo con dano onongo genne tutwal dero ki woro ento kaka mukene kaka pa lukwo gineno wai enoni miyo ento onongo pe miyo enoni onongo nyuto kit ma gin ma kilwongo leb munu kilwongo ni integrity kwiri ki genne pa dano onongo tye kwede i Acholi. Dero kiyubi ento myero obed kit yo mo me locking woko obed ki gine kopulo citayil mapat. Jami mukene murweny pottery pe tye gin mo marac i cweyo agulu kit macon-ni myero kimedde kwede ka in icito i lobo mukene pottery tye twon industry madit mada ma kelo cente bene mapol mada. Lok mukene nying, nying pe kiloki, nying en aye twon identity mo madit mada, nying pa Acholi tye meaningful oweko okot bitek i buk me pa laweno ocoyo ka maleng ni nying en gine laweno waco ni gin nyeke nyinge Clementina nying rok nying mukene calo kono anga gi Vicencio gi kono anga gini en mito nying ma ngo ma en ngeyo meaningful names calo Acen gi Apiyo gi Odong gi en ki leb Acholi tere tye pe kilok nying ka dong iloko nyingi dong romi pe mito bedo Acholi. Nying kede kaka ducu tye ki nyinggi, lu English tye ki nying mogo ma ka wan acwali pe wawaco ni nying atata calo Mister Cook acwali twero waco ni nyinge pe ber. Nying pe kiyero ayera lubo culture wu English gicako Mister Carpenter, Mister Bacon ducu nying Baker Ka ipo i kom Samuel Baker mulimo lobo Acholi, nyinge mukene White, Samuel Baker nyinge second name White. Nying myero wugwok nying me kakawu kit ma tye kwede otherwise dong rwom ma dong pe mito bedo kakani. Ki jami mukene aneno waci kit ma mego dano owaco pyem calo me cultural festivals myero kinong kit yo me cako pyem annually mwaka ki mwaka weki lungol myel, myel bwola, apiti kono anga gini weng ludiro gingolo myel eni myel matir ka kikelo pyem iye bedo ber mada ribo dano bene dano a ki i lobo kabedo mapatpat ki i lobo Acholi. Dong agikkine awaco ni ker kal kwaro should take responsibility i lok eni gunong kit code of ethics gin ma myero kilubi i lok ma lubo kwayi tim ki culture pa Acholi mapat pat weng kicoko obed tye ka mo ma dano twero nongo iye pwony ki iye. Ki doki komiti myero obed tye ma neno jami-ni enoni ma twero linking ki jo ma paco grass root calo different parts pa Acholi lobo Acholi. An atamo ni agiko lokka kuman lokke pol pe iromo tyekone i kom cawa ma watye kwede-ni ci an apwoyo lulok ma wiye oti ki gina ki luwinywa bene apwoyo. Ah, apwoyo lagam ma in igamo. Yeah, kono amedo mere waco ni um, koko tye mada ni rwodi myero gupwony bulu kit ma wagwoko kwede pacowa. Mm. Ah, ki doki ah, ludito myero gupwony lutino um, pien pwonyo lutino dong tye ka rwenyo dong. Mm. Ka pe kipwonyo lutino ci lebwa nyo kwowa birwenyo bene. Mm. Okay, Lady Grace, obino no i comments. Yeah. Okay, comments wa tin de tye acel keken pe angeyo kede dit Ben tye but comment wa tin tye acel keken. Uh, Nyone dano weng guyeng ki lokwa. Eh. Ayela Robin, when I want to join. Eni nen calo tara pa luo kono ya ko mito join i tara pa luo. Ah, kan mito bino calo panelist. Eh, so myero contacting di Ben. Yeah, okay. Ma twere. Okay. Opwoyo en comment en tye acel keken. Okay. Opwoyo. Yeah. Yeah. Okay do. Ka ngat mo pe dong tye ki kit lok mo ci dong waloko alor dong program. Yeah. The Ben kono cal tye ka nen ento en kome pe. Nen ni pe. Okay. Mm. Ah, no kono wawiny kong en ogam ya. Eh, but That is pe not tye ka gamo lok. responding ci dong pe waromo kuro. Okay. En ino. Dong kare ki rwot me lulo lok. Tye gina Okay. lok ma gwok nyo imito lulo ne. Hmm? Ah, rwot. Hmm? Rwot bedo peke. Ah, okay. Okay. Ci dong atamo dong ber ka wa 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 tyek ki lega dong. Hmm. Ah, listen. Listen, without there with you, whether. Lady Grace, they lord wa ki lega dong. do. Jo ma tye jo ma tye paco ni dong gipeke ba? Oh, okay. Mm. Yeah. Lady Wan Grace. otye ba? Ngaro mo ni tye lega. Yeah, Rod, no, I merely going to count on in do the log dong. We didn't have we had only one question and the Okay. comment for that. An- They lose Mm. them. Ya pol kare ka inen watye ka loko lok kom tekwaro kuman, tye jamine donyo manyen i kwo pa dano tutwal. Ah, dano cito ka pwoyone weko ca mukene dok ka miyo komen bedo tek ki bot ci jami ducu ma dano owinyo Acholi oye bedo Acholi ki dok cen i tekwaro ki cak tiyo tic kite ber ki tii kwede oro ma orweny odok cen angeyo ni ka wamedde kuman ci obibedo gin maber pi Acholi pi anyim ma megwa bed dok dwoko cen awaka ma megwa macalo Acholi an apwoyo tutwal. Okay. An apwoyo. Mm. Okay, Lady Grace. Iromo lorone ki lega. In aye dong kong tin iter lego daktar. Adaro. Eh. Ah, wek an ajol dong. Mm. Mm. Walor dong kacokke. Mm. Ah, Rubanga, Rwot Rubanga, wabino boti tin ki pwoc. Wapwoyo in ma i wonwa ma itye i polo. Wapwoyi pi miniwa kare wek wa warib tamwa. Wapwoyi tutwal pi yub me roco paco ma obedo calo mitini ma ineno ni myero otimme i Acholi wek wayelle, wek waroco paco, waroco tekwarowa, wek tic man weng otine, wek lutino gipwony. Wan ducu walego i nying Wodi Yecu Kricito. Amen. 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 Okay, dong waciko dano weng warwatte wunu dok cabit abino i ceng adek. Okay. Ca ca 12 ma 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 kany ki ca 2 me Uganda. Apwoyo ki lok ka ma tye iye. Apwoyo.